Baby bus. Tim truk. Tim truk super berkumpul. Aku adalah ekskavator dan aku jago menggali. Aku adalah derek. Aku sangat kuat. Aku adalah bulldozer. Aku ahli dalam mendorong kotoran. Truk jungkir. Mesin penggilas. Truk pengaduk beton. Kami adalah tim truk super. Kami tidak takut pada kesulitan dan siap untuk menghadapi tantangan. Di mana tim truk super dibutuhkan? Ayo kita lihat. Tim truk super, ayo tunggu untuk berangkat. Konstruksi stasiun kereta. Ekskavator berubah. Tim truk super, ayo kita berangkat. Sebuah stasiun kereta perlu dibangun di sini. Tim truk, apakah kalian bisa menyelesaikan tugas ini? Tidak masalah. Tim truk super, ayo kita mulai bekerja. Sebelum membangun stasiun kereta, bangun fondasinya terlebih dahulu. Aku adalah bulldozer. Aku dapat membersihkan kotoran di tanah. Aku adalah truk pengaduk beton. Aku datang kemari untuk meletakkan beton. Mesin penggilas, padatkan jalan sampai rata. Aku adalah derek yang kuat. Aku datang untuk mengangkat ruang tunggu. Terakhir, ayo kita bangun rel keretanya. Aku adalah truk jungkir. Aku akan membantu meletakkan batu-batuan terlebih dahulu. Aku adalah ekskavator dan aku akan memasang relnya. Pertama-tama, aku perlu memasang penjepit yang gesit. Ayo kita pasang bantalan relnya sekarang. Bantalan dapat memperkuat rel dengan menahannya.
Kemudian, ayo kita pasang relnya. Dan kencangkan sekrup pada rel. Yoho, relnya sudah jadi. Kita bisa mengangkat kereta ke atas rel. Stasiun kereta yang keren sekali. Terima kasih banyak tim truk. Yeay!